Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and very good morning to everyone. Today we continue to the chapter 4, which is health hazard. Okay, this is the subtopic for this chapter. We have introduction to the health hazard and hygiene, chemical hazard, physical hazard, and biological hazard. So for the first part, which is the introduction to the health hazard and hygiene. So as a revision, definition of the occupational health is the promotion and maintenance of the highest degree for physical, mental and social well-being of the worker in all the occupation by preventing departure from health, controlling risk and adaptation of the work to people. So maksudnya occupational and health ni dia adalah melibatkan kita punya physical, mental and social well-being oleh setiap pekerja dalam setiap apa pekerjaan pun dengan melakukan prevent dia punya hazardous in their health ataupun harmful to the health and control the risk and adapt of the work to the people. That is including in the occupational health. Okay, hazard types. So there are two types of hazard. The first one is the acute, which is immediate in their effect and relatively simple control. So contoh kalau macam ada kemalangan dan terus cedera, itu dipanggil sebagai acute. Contoh di site construction ada batu jatuh kena pekerja, so dia luka, itu dipanggil sebagai acute. And then the second type is chronic. So chronic is difficult to assess or identify as they may take a long time to have any effect. So chronic ni dia lagi teruk lah. Contoh pekerja tu bekerja terlalu lama terdedah dengan cryogenic substance. So dia akan mengalami kanser. So itu dipanggil sebagai chronic. Ataupun mungkin dia sakit dan dia cedera, tapi kecederaan itu mengambil masa yang lama sampai kena pergi check up dekat hospital semua untuk mengetahui penyakit dia, itu dipanggil sebagai kronik. Okay, next is the principle of the prevention and control. So principle ni ataupun kita panggil sebagai faktor yang kita perlu ambil kira sebelum kita melakukan prevention and control. So the first one is anticipate. So the workers need to have the anticipate to do the prevention and control, and the company also need to be anticipate. So kalau tak ada orang nak buat, tak ada keinginan nak buat, so no function lah kita nak buat prevention and control. And then the second one is to identify or recognize. So this one is important. So before we want to come up with the prevention and control system, we need to know what is the hazard. Okay, apa kesan dia, apa yang kita kena buat untuk kita prevent and control. And then the third one is assess and evaluate. So lepas kita dah pilih tadi, dah identify what is it, and then kita kena assess sesuai ke yang kita nak buat ni, and then perlu ada control. So kalau tak ada orang control, tak ada yang jaga, so tak jadilah kita punya prevention and control. And then the last one is review. So need to review sama ada apa yang kita, tindakan yang kita dah buat dalam prevention and control memberi kesan yang baik ataupun mempunyai lompat-lompat kosong yang perlu ditambah baik. So review biasa dilakukan oleh person in charge lah, person yang bertanggungjawab. Okay, next is the hierarchy of control. So ni you already learn from the previous chapter. The first one we need to eliminate. So kalau kita dapat, kita perlu eliminate lah. Jangan lakukan aktiviti tersebut sebab kita dah tahu dia bahaya, so tak payah buat. And then kita boleh substitute. So kita boleh gantikan aktiviti tersebut dengan perkara lain. And then kalau tak boleh juga, barulah kita pergi kepada isolate.
kita asingkan dia. Satu tempat tu kita letak satu bilik, dekat situ saja aktiviti itu dilakukan sebab dia berbahaya kepada orang lain. And then engineering control. So kita boleh tambah alatan, sama ada key dia ke, ada kunci ke, kalau dia ada wire short ke dia boleh mati sendiri ke. So kita tambah peralatan yang boleh control kita punya hazard. And then administrative control. Ni sama ada kita letakkan signboard ke, licin ataupun mudah terbakar. So this is the administrative control. And the last one, memang tak boleh nak buat apa, nak elak. So kita boleh menggunakan PPE. So selemah-lemah iman adalah PPE. So PPE pakai protective equipment. Okay, so health surveillance and biological monitoring. So health surveillance is the monitoring of the individual in order to identify change in the health due to the exposure to hazard substance. Okay, so health surveillance ni untuk kita monitor individual punya perubahan kesihatan. Yang kedua adalah biological monitoring. So kalau biological monitoring, dia adalah measurement of a hazardous substance, its metabolite or other substance like enzyme in the body. So biasanya melibatkan biological metabolites, microorganism that is biological. And then monitoring ni adalah measurement of the hazardous substance dalam badan seseorang. Okay, next is the rehabilitation. So rehabilitation includes the medical treatment which assists recovery as well as management of the process which help people to stay at or return to work. So rehabilitation ni macam proses kita punya penyembuhan lah. Proses pekerja punya penyembuhan.